La nourriture, c'est l'une des thématiques avec lesquelles on ne plaisante pas. En Occitània, nos encanta de manjar a bèl cais. On adore manger à pleines dents. D'ailleurs, la nourriture en occitan, ça se dit lo manjar, littéralement le manger. E anatz veire qu'en occitan avèm la causida dels tèrmes. La première subtilité qu'il faut connaître lorsque l'on parle de la nourriture en occitan, eh bien, c'est que le nom des repas est différent de celui du français. E ò, brave monde, es important d'o saber. En français, nous avons le petit déjeuner, le déjeuner et le dîner. Mais en occitan, c'est différent. Si vous invitez quelqu'un pour lo dejunar, eh bien, il viendra chez vous dès 9 heures du matin. Parce que dejunar, chez nous, c'est le petit déjeuner. Mais alors du coup, vous avez aucun mot pour dire manger à midi ? E solide que n'avèm, mas es diferent. En occitan, on a lo dejunar, lo dinnar e lo sopar. Donc, si jamais un occitan vous invite à dinnar chez lui, eh bien, faites très attention à l'horaire parce que si vous venez pour le dîner français, vous risquez d'être très, très en retard. E sabes pas çò que me fai lo còp passat? L'ai invitada per lo dinar, es venguda per lo sopar!